Khristawui mingli khayāshi khangayiya Tangkhul Baptist Bangalore Church wui Pastor, kala Associate Pastor, Deacon bing, Women wui kathānabing, kala Youth wui kathānabing, kala ojā ngarābing, ngasotnaobing. Langmeida arui ngathor kazip hili rāzangkahaiya saikorali iwui ringkaphā, kala Tangkhul Baptist Church Goa wui ringkaphā salam kachungkha midalei. Varewui sokhami nathum saikorali haklāk eina tāshungmiranu. Hikathā miram ngalei Bangalore City li Reverend Khayaipam Khamrangna thānlaga church wui khararnaobing sanglaga Vareli shitkasanga mibing hiyākha leikasā hi rātheilaga Vareli ningshiya, church wui tungli Varewui sokhami chipemmichingranu. Church khani hiwui fellowship khangarum hina ithumwui church rinli kala shitkasang lungli Varewui sokhami samkaphang eina ngasoda sokhami ngasālākra kaji hi iwui shitkasangna. Kala arui ngathor Varewui tui chi masotlāk einala sāmihaira, Varewui sokhami ngasāranu. Kala ngathor hiwui Bible text, Bible pāmivana mathālāk eina pāshokmihaira, Varena somiranu. Varewui tui chi phāngarumkhavai ithum Varewui sokhami posa, seihā sāsa. Mikumoli kasema, kazingramli khaleiya Kasā Akhava Varivara, nawui wungram rāshungmida, ngathor pung hitharan kazip hili Proho nana rāzangmida, narao ithumwui wuklung ningpam sāmathāmida, nawui kharinga tui hi naraolila matuishok ngasakmilu. Proho, nawui ngachonkhami lukhamashan chi manga eina matuikashok eina ngasoda, sākakhui kala nganākakhui eina ngasoda, ithum nawui mangāli, Proho nana chihānkapaiya mirin chili ringtheikhavai, ringshapkhavai saikorawui tungli kasomilu. Khristawui mingli. Amen. Atam hi yanglaga, hana khamang kho ishiva 20 minutes or 25 kachina, iwui atam hi taira. 9:30 li kupra da hāng china iva 9 li haophoklapai da phaningsāna, kha arui hi 9:11 taira, ina khuiki kaji minute 20 makāmana. Iwui topic na, Proholi phāda ringthulu, seek the Lord and live. Amos 5 wui 6 li kakhuina. Varena nali yaokhavai athā miya. Kala chi nana yaosangra. Varena kharshokta reisang ngasakra. Kala chi nana sāmathāmida kazipkakhui atam rāra. Chi nawui vang phākhamatāya kasaka mirinwui lan ngasāra. Chi athā khayao chi Varewui tuina. Thang ngayākha iwui mangshongli kazingramwui eina kahor kapkatā chi theiya. Kala chi iwui ningli khangachee zanglaga ina kazingram shong yangkakā atam tharan horchamri kahai chiwui alungli Jishu Khristawui azak chi theiya. Chieina ina ngaso kasā ngasotnaobingli, yangkālu Jishu Khrista, thāda hānga. Khaleilaga kahor chi kala Jishu shimānhaowa. Thuikhamathuk atam tharan mangshong chi khiwui vang rāshimānkhala kaji i phap matārarmana. Khaleilaga message samphangai chiya, Intercity wui youth camp pamra program chili nalila sanghaidalei, kala chiwui theme na Seek the Lord and Live kajina, kaji chi ili rāhāngrasai. Chieina iwui mangshong chi phap katā samphangai. Arui ngathor ina phāngarum khangai topic tuipam chiwui eina khuilaga, Bangalore li leida khaleiya Vareshibingwui mirin, ithum Vareli kaphā mirinli ithum ringdalei kala ithumwui mirin shongza Vareli chihānlaga otram ngathasei, Varewui sokhami ngasāranu kaji hi iwui khamataiya seihā kasā kala shitkasangnei. Amoswui kapida khalei Bible background khayang tharan, awunga Solomon thikahaiwui thili 930 BC maikhali Israel wungram hi khani sāda ngakaikhai kahainei. Chiya Northern Kingdom eina Southern Kingdom. Kala Northern Kingdom wui alungli Jeroboamna thānlaga 10 tribe na chili pānei. Kala South li, Judah li, Solomon awungawui naomayara Rehoboamna thānda tribe khani, Judah eina Benjamin tribe hina Rehoboamli awunga sāngasaklaga ana chili awunga sāda pānei. Zingkum kasāngkhawui thili Amosli Varena hokhuida Israel yur hili ning ngateikhavai Varewui tui hi vāhānglu da ali chihokhavānei. Atam tharan North li, Northern Kingdom li Jeroboam second na awunga sāsai, 793 to 753 eina tangda ana mungsai. Kala Judah Southern Kingdom li 792 to 750 eina tangda Uzziah, awunga Uzziahna awunga sāda mungsai. Atam tharan Amos hina 760 to 550 eina tangda ana Varewui otram marān akha sāda ngathuiya. Kala after 30 to 40 wui thili, Amosna Israelnaobingli Varewui message chānpao chi vākahāng chi Israelnaobingna reject sāhaowa. Kala chieina 722 BC atamli Israelli Assyriana rai rātālaga athumli tukhui phungda raopamli okthuihaowa kaji hi Bible background li khayang atam tharan thāda samphanga. Kala hili matailāk eina, khiwui vang eina Varena Israelnaobingli tui hi Amosli rāhāngngasak khala kajina, atam chitharan Israelnaobingwui mirin chuilāk eina politically, economically, kala society rin hi kashunglāk eina leisaiya. Kala chiwui lungli kathem kasāng thangkhamei kaji hi kachungkha leisai. Kha athumwui lungli matailāk eina awunga Jeroboamna mungda leilakha, Varewui kapangkhui kahaiya Israel yur akhana. Kha ana awunga sāda leilakha, Israelwui apam kachivali idol semlaga, meoma semlaga, ali khorumngasaka, seinao semlaga chili khorumngasaka, china Israelwui lungli kashimān kachungkha shokngasaka da hānga. Kala athum khalatta, chiwui lungli Bethel apam hi Varena Abrahamli tuingashit khami, covenant khami chi hilinei, kha Bethel apam hi dharmawui religious center sāngasakki kaji chi athumna hithāda makhaongasakhaowa kaji hi thālāk eina Bible li samphanga. Gilgal apam hila Israelnaobingli Varena ngashitmi kahaiya Canaan ngalei chiwui alungli kazang atam tharan, apam chili rimeithuida athumwui makānkhami phanit Passover hi mayon khare apamnei, kha apam chila athumna meomali khorumda Varewui ming sāmakhao haowa da 1 Samuel 11 wui 15 li khayang atam tharan samphanga. Chieina, matailāk eina ithum hili khayang atam tharan, Vareli phāda ringthulu kaji hili, ithum Varewui minei, kha Varewui mangāli ithum mashungda ringda leika, maringda lei kajila ithum khalatta machukingsa. Believing in God is more than a personal matter. Ithumwui mirinli ithumna nawui ot chili nana saklāk eina khuilaga ringda khalei thāda, Vareli nana saklāk eina, chihānlāk eina, ot kachivali phālaga ringda leika, or chi maningakha nawui kaphaning eina sāhai vāhailaga nawui ningkhān eina ringda lei, ithum ajawui alungli. Khiwuivangna Varivarali phāra khala da khayang atam tharan, rimeithuida Genesis account li khayang atam tharan, Varivarana awui sakrin khuida mikumo hili semma. Kala awui sakrin khuida Varivarana mayarnao kala shanao semkhui. Kala New Testament wui alungli khayang atam tharan, 1 Corinthians wui 6:19, 20 li khayang atam tharan, nawui phasā wuklung hi Varivarawui Manglā Kathara ngasāmkhavai khorumshimna. Na khalattawui maningluimana, kha na hi Varivarawuina, nali aman mida lokahaina kaji hi ithumli tharchā eina hānga. Chiwui alungli aja ithumna ringda khalei mirin hiwui alungli kathāda ringda lei? Iwui shitkasangliva Bangalore li Varivarawui shitkasanga mibing hiyākha ringda khalei, kala otram ngathāda khalei. Angayāla, nashiwui Associate Pastor, Ojā Victor ithum kasāngkha ngaso pamma, kala aso Sanglaiwui shimli zangda ithum khararchan sāngkha phāngaroka. Bangalore wui kaso kazang ringphālāka, Varivarali shitkasanga mi mataisang mamanda lei kaji hi theilaga Varivarali maso chikatngailāka. Kha hiwui alungli matailāk eina mikumona theiphalungki kaji, mirinwui alungli rāki kaji remedy akha leida lei kajipa chi mamalaipaimana. Chi khikhala jiakha, mikumo mirinli kakazā kakhanang mirin kala kathi hina. Hi mikumo akha sāda theiphalungki kaji chi china. Kala chiwui alungli Varivarali phāda ringthulu da Amosna Israelnaobingli hāngda khalei tui chi ajala ithumli chi remind sāluishitda lei. Nawui ringda khalei mirin otsak chiwui alungli Varivarali na ngashikta ringda leika maringda leikhala kaji hi ithumli phaningngasakda lei. Sin seek destroy moreina shimān ngasaka kaji hi number 32 wui 23 li tharchā eina hānga. Be sure that your sin will find you out kaji hi. Na morei masāsāsi kaja, kathiwui shongran masamphangsāmara ithum hi. Kha nawui iwui morei kasā chiwui vang eina ithumli shongran chi rākahaina. Kha kachihān chi ithumli Varivarana ngarānmihaokida chiwui alungli ithum Varivarali kaphā kaji hi darkar sāya. Israelnaobingli Varivarana leishilāk eina awui kapangkhui kahaiya miyurna jihaokida mashimānkhavai athumli saklāk eina Amosli chihokvālaga hāngkhangasakna. Kha athum Varivarawui tui chi makhuisangthumana. Amos 5 wui 12 li khayang atam tharan, kaja nathumwui khayon khamāng kayākha khala kachi ina thei, kala nathumwui morei kayākha hakmahā khala kachila, chiwui vang eina ringkhavai khamathā phālu, makaphā makahao alu, seek good and not evil, love good. Makaphāli ningkachaida kaphāli leishilu, chieina nathum ringra, kala Varena nathumli ngasomira kaji hi aja ithumlila Varivarawui tui china hāngda lei. Amoswui atamli Varivarawui mibingna da kharingabing khokharumlila paiya, kachikat sacrifice kasālila paiya, apong kachivali kashunglāk eina sāi da hānga. Kala athumva extra tithe chila tangda miya dala hānga. Iwui theikakhui kala iwui shitkasangli, ojā ini, nashiwui pastor, ojāli khararchan sā atam tharan, Bangalore wui tithes, thanksgiving, kachikatli mathāmeikar haira kaji pao sālaga ringphālāka. Varewui sokhami ngasāseranu. Pastor li, church wui worker bingli khami maningmana, kha Varivarali khamina kaji chi nathumwui shitkasangli Varivarana haomida khalei chi Varewui sokhami ngasāranu. Chithāda sāda Israelnaobingwui alunglila, amingli saklāk eina Vareshiwui aming ngakhumlaga ringkasā hi kathem thangkhamei, kasānga athumbing chi chithāda ringngasāna. Kala chiwui Israelnaobingwui alungli kasānga, kazāma kaji hi ngataihāng eina, haklāk eina lei da hānga. Khiwuivang jiakha, kasāngnaobing hina athumwui lan khalei chiwui alungli Varivarali matheithukida, kasāngnaobing china kazāmnaobingli mirao sāda khayor shikachin kaji hi leisai. Kha Varivarawui ningkachāng chiva, kazāmnaobing chili mirao sāngasak khavai, athumwui mashun chi sāshimānmi khavai maningmana. Kha Varivarawui mangāli, Varivarana ningkachāng chiva, kasāngnaobing hili Varivarana kasāng kazām makhaimana, katongali leishisera. Thākhameina kasāngnaobingli, kazāmnaobing chili yangsang khavai chipam kahaina da hānga. Ithumwui alungli hi, aja ithumwui okthotli, Tangkhulwui alungli, kasāngnaola leidalei, kazāmnaola leidalei, middle class la leidalei. Ithumwui reishirin ringda khalei hiwui alungli, Varivarana ningkachāng mirin chi alungli khipāna ringdalei kaji atam tharan, khipāna na Varivarali maphāla ringdalei, nashi church kala nashiwui shimkhur, yaron ngalā ranu, family ranu, nathum Varivarali maphāmana kaji hi khipāna hāngra do? Pastor na hāngrala? Mahāngmara. Kaji sākhalatta phap katā atam, Danielwui Bible li khayang atam tharan, 10 wui 12 li, khanaowa zimiksholi aworla mataisangra, apong kachungkha eina sāmathā kakhui atam rāra. Kha makaphā athum chiva, makaphā ot sāchingda phap matālākmara da hānga. Kha thangkhamei kathāna athum china Varivara sokhami samphangra. Aja Bangalore li pamda khalei reishibingwui alungli, Varivarali leikashi kala Varivarali khangachee hi Varivarawui sokhamina. Ithumwui ningchukli, Varivarana somiakha lan tarākha leihaora, shim khamathā tolan sākalaga pamhaora, gari tarākha leihaora. Iwui ningli lamrakli machukakha chithāi. Kha Varivarana sokhami hiva chimangli maningmana, chi maningmana. Varivara hina sokhami hiva phasā khamathā, ringphālāk eina thangthawui ot mangā sāngasakda khalei. Khanang zākahai atam tharan, ithum ot mavāla pamkahai atam tharan, chiwui kakhanang chi ithum katongana samphangda khaleina. Chieina, lan tarākha hili, city wui alungli ot sālaga, ngathor ngasun ngayā ot sālaga pamda khaleibing, lemlāk eina pamda khalei maningmana. Kala sinā lupā lan tarākha kachiphailaga mapamsāmara. Kha hiwui alungli, thangthawui mirin ot mangā chili nganinglaga otram ngathuda khaleina. Hiwui alungli, Varivarali nana kayākha relation close sālaga ringdalei kajipa hi, na i khalatta ngaheo yanglaga Varivarali kaphā atam ngasāsa kaji hi hāngkhangaina. Israelnaobingli Varivarana kahāngpava, Egypt raopamwui eina ngatangshokmihailaga, kala Canaanli zangngasakhailaga, athumli khi hāngra jiakha, Varivarana ara nathumwui eina ningkachāng chi khikhala jiakha, nawui wuklung, ning, phasā, manglā tongda Varivarali khangachee, Varivarali otram khangathui hi nawui sāran kala nana sāngayi phalung kaji, nawui Varivarali chithāda otram ngathulu kaji hi Deuteronomy 10 wui 12 li mathālāk eina hānga. Aja ithumwui mirin hili okathuiwui mashun bichar sākhamibing kachina, Lower Court, High Court, Supreme Court kaji hiwui lungli, kasāngnaobing vang, kazāmnaobing vang mashun chi ngateila mangateimana. Akhamanga, mashun chi Varivara manga jiya. Kha ithumwui mirin hiwui lungli kathāda ringdalei kaji atam tharan, Amoswui atamli 760 to 750 alungli ringkasā thākhameina ringdalei da khuiya. Ithumna yangkashok kala ithumna kathei atam tharan, aruihon Lower Court wui alungli, Supreme Court wui alungli, tuilep lepkhami, nganingkhami kajiwui lungli pheisā kayākha midalei yang. Iwui kathei kasāli kashunglāk kahaiya, akachida vānganingkhami, lepkhami chili, India wui alungli arui, Ram Jethmalani yang, Athumna akashida vākhanganing hili crore akha, kanai kha, yang, lawyer bing mashun lepkhami chili, thākha kazāmnaobing chi ali chi mishaprala? Yang, kasāngnaobing, paisa khaleibingna mashun chi singthuihao. Chiwui atamlila same, kasāngnaobingna kazāmnaobingli mirao sāngasakla shichinda khalei, mashun sāshimānmi kahai, Varivarali malai kahai, thākhameina okthuisai. Aja ithumwui mirinlila chili khangaheo atam tharan, Tangkhulnaobing vang ina machuklaga lawyer sāki kaji mai darkar sālākda lei. Kha hi khangaheo atam tharan, Tangkhulnaona lawyer sālaga tuilep lepkhami, makhamashungli mashungwui, kala paisa khuilaga nganingmiki kaji hi Vareshi vangva hi chālāk machimana chang kaji hi iwui ningli bichar sā jidalei. Yang, ithumli Varivarana mikahaiya mashun chiwui lungli ringkhavai, mavareshibing kala mashun makhaleiya society chili ringkhavai, nali Varivarana hokhui kahaina kaji hi hānga. Nali Varivarana hokkakhui chiwui mashun chiwui lungli ringkhavai nali chipam kahaina okathuili da hānga. Aja nawui khamashung khangarong, nawui ringda khalei, nawui otpamli, nawui khamashung khangarong chi, nawui akhavana, nawui company na kathāda count sāda lei, nali khipāna da count sāda lei, yang, ili khipāna da count sāda lei. Varivarali yanglaga, Varivarali phālaga, maokthuithuilaga mashun chi nana ina sāshimān kahai mirinli kharing atam rāra. Chieina Varivarana kahāngpava, sikuina lunghār tungli yongzatla, kala siwot hi yarei tungli siwot singla? Kha nathumna mashun hili mashong ngachei sākhaira kaji hi tui hi hānga. Ithumwui mirinli Varivarawui khamashung khangarong chi maningla, shimkhur, society, church, nation sākharai jiakha chi lasting masāmara. Aja ithumwui yurlila chi papamei, society li, church li, khali, any organization wui alungli mashun akha khani khalei china kathāna atam tharan ithum chi mamayāthura, mamayāngaithura, leadership wui problem tarākha shokda lei. Tangkhulnaobing Varena kapangkhui kahaiya miyurna kaji hi khararnaobingna kachungkha hānga. Ajala ithum chi mayāya. Nagawui alungli Tangkhulnaobing hi thangmeilāka, mamayāngai do, i mayāngaina ko. Kha thangkhamei chi kali vāhao. Khokkha masāpaimana thangkhameibingva. Yang? Nawui Vareshi kasā, iwui Vareshi kasā, awui Vareshi kasā chi ithum mangasikpaimala? Bible katamnao kachungkha ningkhayā vang eina khokkha masāpaithu. Vareli kathei chi, Vareli, Bible katam chi Vareli chithāda ithum khokkha masāla, otram thukkhavai Bible katamla kaji hi question sā kajidala. Varewui mangāli chukhami, leikashi, malung khanim kaji maleiakha ithum Varewui mi mangasāpaimana. Kala aja Tangkhulnaobing city li hithāda pamngarokda khalei lungli, apam ngateiteida, avaram, Tangkhul avaram kānshoklaga city ngaleili, miram ngaleili ot sāda khalei hiwui lungli, ithum kachungkhana church li otram khangathui hi, kala church li attention khami hi chungda mathei jida. City churches chishat chiko leida lei. Hiwui alungli mai, iwui kaphaningliva, atam akhali hi, ina hili 2004 to 7 pamsai, kala chiwui atamliva 500 to 600 pamsaiya. Chi ngazak yanglaga Bangalore li around 2000, 3000 pamda leira kaji iwui expect na wo. Aya ithum ojāli, arui ishiwui associate pastor li ngasopamlaga hāngrok haira. Bangalore li pamda khalei hi 1500 above da leira da hānga. Yang? Thāda chiwui lungli ithum church li respond mida khalei, attention sāda khalei, Vareli ngavaplāk eina, apong katongali ningsanglāk eina kasā hi kayākha lei do kaji atam tharan, 1500 wui alungli, arui ngathor ithumwui alungli 500 chaos thingkha kali vāhao yang. Okay, fine, church li marāsālala, ngateida khokharum chi leisālapai. Kha Vareli kaphā mirin, Tangkhulwui mirin kaji atam tharan katongali touch sāi. Chieina, Ithum hi Varivarali kaphā, Varivarawui miyurna, kha Varivarawui miyurna Varivarali maphāakha ithum hi mirin hi kali atangra, shimānhaora, aremma ngasāra, yang. Varivarana kharing leilākana, nali, ili, ali katongali semkakhui chiwui kharing chi aremma ngasāhaora. Chieina, arui, Timothy, 2 Timothy 3 wui verse 4, 5 li khayang atam tharan, Vareli leikashibing mangasāla lumkhalaoli leikashiyabing ngasāthuihaora. Athumna akonli phārekda dharmarinwui otsak sālaga kachangkhat chiwui pangsapliva makhuisangmara. Aja Proholi kaphā mibing kayākha lei do? Church li respond mida khaleibing kayākha lei do? Yang? Tithes li, Thanksgiving li, kala church wui ot ngarut khalei atam tharan, oh, ina ngachonmihaoga kaji hi kayākha lei do? Aya khararchan sālaga ringphā kachungkha samphangda. Nashiwui Bangalore church wui lungli, Vareli shitkasangabing, Vareli khangachibing mataisangda lei. Lanshanwui apongli lapai, apong kachungkhana ngarumsangda lei chi pao sālaga ringphālāka chitharanu, Varena sokhami chi nathum tungli mataimeida ngarumsangmira kaji hi iwui shitkasang kachihānna. Khararchannao hi hānglaga hina vaihaora. Arui atam akhali preigahar leishingaroklāk eina, yaron ngalā sālala leishingaroklāk eina ani hi ungsunga. Shanaopali Nancy, agaharali Victor. Chieina leishingaroklāk eina ungsunglaga ani naola khani, naola khanila leihaowa. Atam tharan gahara hina apreivali leikashi suitāmeikhar haowa da hānga. Yang, kha thālala preivana Vareli shitkasanga shanao akha sāda a chi mathālākmana. Agaharana chithāda otsak eina ngateida sāsālala a chithāda ignore masālākmana. Awui sāmi kashap Vareli faithful sālāk eina ana otram khangathā thāda alila sheba sāmi. Atam khaleilaga class lāk eina agahara hi mik ngapeohaowa. Mik ngapeo kahai eina preivana awui sākashap katonga sāmi, awui khalei paisa katongana awui vangda doctor li kala hospitalize kasāli katonga shichinser kahaina. Anao lamshong option khangatei maleithuda ana phaninga. I khara, i atam hunakhamei vang hospital hili nali visit marāsāra mara kho da hānglaga thuihaowa. Chieina thuihailaga khaleilaga ana khi sākhala jiakha, awui mik akha hi mihaowa, agaharali. Chieina chi kachāng akha khaniwui thili chithāda ngahānmamānlaga mathākasang china agahara hi shimli hanunga. Hankaung atam tharan naongalāva khani china avali hānga, ava, thakta hānghaolu, thakta hānghaolu ishāvāli da hānga. Nao khani china avali hāngda khalei chi agahara Victor china yanga, kala apreivali yangkakā atam tharan awui amik chi akha amik ngapeohaisai, maleisāmana. Atam tharan Victor na khi phaningung, ipreiwui amik akha chi ili mikahaina kaji chi a phaptāhaowa. Chieina preivana ali kayākha sakta sāmi kaji chi haokaphokwui eina thuilaga katang eina tangda ana chi machuklaga, oh, ipreiva hi Vareli shitkasanga kala Vareli faithful sālāk eina otram khangathā chi lungli ili hiyākha mirin hi chikat khamila lei kaji hi a chili proof sāya. Awui mirin ngacheihaowa. Khristali a mathāda maphākhuisāmana, apreiwui otsak china Vareli khangashik kala shimkhur lungli, Varewui ningchāng chi lungli semkakā agahara shimkhur ngasāhaowa da hānga. Aja ithum lungli shimkhur rinli lapaiya, gaharana church vāngailala preivana mavākhangai, or preivana vāngailala gaharana mavākhangai, kala yaron ngalāwui alunglila church vākhangai, kala Varewui otram khangathāli ningkasang chi hi tanglāk kajida. Ya? Kha mirin chiva khipāna semmikhala, kala nali khipāna okathuili chiho kachina Varena semkhami maningmala, thākha na Varewui vang ringda lei, maringyimala, ringyia. Ithumwui mirin atam otsak katonga hi, ithum mirin ngachang thanghon, Varena bichar sā thanghon, account li rāki kajina. Chieina ithum Vareli kaphā mirinli ringda ithum makhunmeida otram ngathāsei, Varewui sokhamiya shimkhur mirin kala church ngasāranu kaji hi hānglaga hina khangachang sāuka, Varewui sokhami ngasāranu. Amen.